Sope sialoken Kata Dibata, mari sipindo gegeh man Tuhan i bas pertotonta, ertoto kita. Dame si rehna i bas Surga nari, mperdameken pusuh peraten kami guna banci ngaloken KataNdu paksa enda. Ende-enden pujin guna mpehagaken gelarNdu iendeken kami guna kemulian Tuhan. Paksaken kerisih enda, ipakeken kami me pusuh peraten kami, guna banci ngaloken Kata Tuhan si ngelayasi pusuh perukuren kami. E makana Kesah Si Badia si nampani kami i bas makeken, ngaloken, ngantusi KataNdu. KemahenNdu si nehken KataNdu enda pe, Kam si mereken gegeh ras kepentaren man bana, segelah KataNdu e banci isehken nandangi kerina ngawan perpulungenNdu. Ngerana dagena Kam, sebab kami enggo sikap ngalokenca. I bas Kristus kami reh ertoto. Amin. Nande bapa turang ras senina, mari sibuka Pustaka Si Badiata, sue bagi si enggo iaturken gerejata, maka bahan perenungen i bas paksa enda ibuat i bas Kitab Padan Si Ndekah, Kitab Bilangen bindu 15, benaken ayat 17 seh 21. Kitab Bilangen bindu 15, benaken ayat 17 seh 21, iogeken kami man banta kerina. Bagenda nina isuratken. Ibereken Tuhan man Musa peraturen-peraturen si arah teruh enda, gelah idalanken bangsa Israel i bas taneh si ibereken Tuhan atena man bana. Adi pangan si iasilken i je ipar, la banci la iserapken deba jadi sada pemere si khusus man Tuhan. Adi itasakken kam roti si ibahan i bas tepung gandum si mbaru nari, roti si pemena arus ipersembahkenndu jadi pemere khusus man Tuhan. Bage me pe cara mpersembahken gandum si mbaru denga ierik jadi sada persembahen khusus. I bas kerina paksa-paksa si reh enda, roti si pemena si itasakkenndu arus ibereken man Tuhan jadi sada pemere si khusus. Seh jenda kerna pengogen Kata Dibata. Mejuah-juah man banta kerina. Selamat wari Minggu, salam sehat. Nande bapa turang ras senina, ngataken bujur kita i bas keleng ate Tuhan, si tetap mpersada kegeluhenta, si tetap mereken kesehaten daging kula man banta. Aminna pe i bas situasi pandemi paksa enda, la ngkurangi gegeh kinitekenta i bas kinitedehen ateta ngaloken Kata Dibata. E makana minggu enda kita bengket ku bas minggu si peempatken kenca Trinitatis, ntah pe ikataken Minggu Kerja Rani. Si kin seharusna ras-ras denga kita pulung i bas rumah pertoton, tetapi erkiteken situasi enda, makana ilakoken me peribadahen bagenda rupana. E makana man banta kerina anak-anak Tuhan, sue ka pe ras tema perenungen man banta paksa enda, nina ngatakenca persembahen khusus man Tuhan. Tentuna adina perbicara kerna persembahen khusus man Tuhan, la banci la terlepas dari bentuk berkat-berkat si ialoken kita i bas Ia nari. E makana kekelengen ni Tuhan, i bas kita ngejapken, i bas kita ngaloken perkuah ate Dibata e, si ikataken kami man banta kerina, bahwa situhuna mulai kin ujung kuku nahe seh ku bas ujung rambutta, e la banci la ngerehna i bas Tuhan nari. Sebabna kai pe ceritana, uga pe bentuk perawaten si ibahan kita, adina la kin erkiteken per erkuah i bas Tuhan nari, labo banci sialoken. Dan bahkan tak mungkin kam setampan begitu, dan tak mungkin kam secantik ini, adina la kin erkiteken Tuhan, labo mungkin si kerina terjadi. Tetapi iingetken kami kembali man banta kerina anak-anak Tuhan, uga kin hidup bertuhan. Uga kin hidup bertuhan datangnya dari Tuhan, segala sesuatu rehna i bas Tuhan nari, maka selayakna kalak si erkiniteken, kalak si nandai Tuhan e juga harus ngejapken e rehna i bas Tuhan nari. E makana tugasta si tuhuna e me menjaga, merawat, melestariken kai si enggo sialoken kita i bas Tuhan nari sebagai bentuk tanggung jawab pengataken bujur man Dibata. Nah, dikune isungkun kepribadianta, pusuhta sekalak-sekalak isungkun. Tentu adina isungkun ku pusuh dingen bages e. Sejauh enda uga nge bentuk tanggung jawab si enggo icidahkenndu, si enggo icidahken kita nandangi Tuhan sebagai bentuk pengataken bujur, mulai dari ujung kaki sampai ujung rambutku, ini datangnya dari Tuhan, maka aku ngataken bujur si uga rupana. E makana latih nge si tuhuna ngukurken kerna pertanyaan enda ndai, tapi la banci lang, enda me si mbabai kita untuk lebih ngejapken kai kin si arus kucidahken sebagai bentuk tanggung jawab kinitekenku, pengataken bujurku man Tuhan, mejuah-juah aku seh ku bas genduari enda. Nah, kekelengen Tuhan, bangsa Israel, maka ia pe akan seh ku bas taneh Kanaan. Taneh perpadanen si enggo ijanjiken oleh Tuhan Dibata, ternyata dalam perjalanan yang begitu sangat panjang, labo terlepas bangsa Israel e i bas biak-biak manusia si megati teridah. Uga kin biak-biak manusia si megati teridah? Alu proses si gedang si idalani bangsa Israel e, i je kang ia jungut-jungut, i je kang ia murka nandangi Tuhan, la megenggeng ia i bas ngalami kiniseran e, i bas perdalanen si idalanina e. Tapi kai, nande bapa turang ras senina? Aminna biak kemanusiaan ndai teridah i bas bangsa Israel, tapi padan Tuhan tetap isehkenNa. Keleng ateNa ngarak-ngarak bangsa Israel seh ku bas taneh Kanaan e, lebih kal keleng ate Dibata, sebabna kai? Adina iukur-ukuri si dalanisa e adalah manusia, maka satu kebutuhan yang sangat mendasar e me pangan guna beltek si sejengkal enda. Pangan ibereken Tuhan i bas surga nari melalui manna si igelari roti dari surga. E me sebagai bentuk kebutuhan pokok si ibereken Tuhan Dibata nandangi bangsa Israel, maka ia seh ku bas taneh Kanaan. Aminna pe da kam jungut-jungut, ntah jah kin kurang kepingenna, ntah je enggo lebihsa kepingenna, tetapi biak kemanusiaan ndai la megenggeng, murka nandangi Tuhan, latih kuakap nina erkata bana. Tetapi sada si perlu siinget, bahwa setia, keleng ate, perkuah i bas Tuhan nari tetap lit i tengah-tengah bangsa Israel. Kekelengen Tuhan, secara umum pe i bas Bilangen bindu 15 enda, si ioge kita alu meteh belinna pe ngerana maka undang-undang kerna persembahen. Konteksna si teridah memang i bas Bilangen 15, khususna ka pe i bas bait 17 seh 21 enda, e me iulihi Dibata kembali, ngerana Tuhan Dibata nandangi Musa si maba bangsa Israel e seh ku bas taneh Kanaan. E maka posisina penulisen enda enggo tading taneh Kanaan bangsa Israel. E makana isingetken mulihi oleh Tuhan nandangi Musa, uga kin perundang-undangen, uga kin peraturen-peraturen si harus icidahken, si harus ilakoken bangsa Israel nandangi Tuhan Dibata. Kai ikataken, alu kai nge diasili erbahansa makana peraturen e lit? Padahal ikataken nehken persembahen, nehken pengataken bujur nandangi Dibata. Tujuan si utama e me segelah bangsa Israel la ia lupa. La ia lupa nginget uga gedang kegeluhen si idalanina, uga sejarah kehidupenna, uga perdalanen si enggo ibentasina, e maka ibahan peraturen i bas nehken persembahen e, maka ula min macam-macam bangsa Israel e ersembah nandangi Tuhan. Kita uga nge enda, i bas nehken persembahen nandangi Tuhan, lit nge teridah main-main ntah pe megarus ntah menggo uga kalak bage. Tetapi kekelengen Tuhan, peraturen si iangkatken oleh Tuhan ngerana ia nandangi Musa, gelahna ipeseh Musa nandangi bangsa Israel, inget min sejarah kehidupan. Inget min sejarah kehidupan, maka kai pe hasil si idatkenna. Sebab di saat bangsa Israel enggo tading i taneh Kanaan, manna roti dari surga lanai ibere Tuhan nandangi ia, sebab kai? Taneh si mehumur, taneh Kanaan, e memberikan hasil nandangi bangsa Israel. E maka kai pe si isuanken, gandum pe isuanken i je, mehumur tanehna, meramis mbuah idatna buah gandum ndai, encukupi keperlun kebutuhan pokok bangsa Israel. E maka ikataken pe enda ndai i bas pengogenta enda, bahwa adi erban pangan arus iserapken jadi persembahan khusus man Tuhan. Adi nasakken roti i bas gandum si mbaru nari, maka roti si pemena e pe arus jadi persembahan khusus man Tuhan. Ertina, maka kai pe si ilakoken oleh bangsa Israel, prioritas yang paling utama bangsa Israel, e me nggejapken uga Tuhan si engkawali kegeluhenna. Ai, akapndu, erbahan roti i bas gandum si mbaru ndai arus ipersembahken nandangi Tuhan sebagai persembahan khusus man Tuhan, pengataken bujurna man Dibata. Tetapi kekelengen Tuhan, uga pe beratna peraturen si bage ndai rupana, bangsa Israel ngasup ngelakokenca. Meriah ukurna, sebabna guna menyenangkan hati Tuhan me ilakoken bangsa Israel nehken persembahan khusus man Tuhan. E meriah ukurna memuliaken Tuhan, menyenangkan hati Tuhan, iendeskenna persembahenna ndai, erban roti ia i bas gandum si mbaru, iingetna Tuhan Dibata. E makana motivasi si tuhuna i bas nehken persembahen enda, motivasi si payo, e me guna memuliaken Tuhan, em si mbelinna. Adina kin berdasar dari motivasi si la mehuli, kusehken persembahenku guna kemulian gelar Tuhan, kusehken persembahen khususku man Tuhan, karena aku mengingat uga belinna perkuah ate Tuhan e ngarak-ngarak aku, e maka ikataken anak-anak Tuhan. Jenari ka pe kekelengen Tuhan baik i bas pengogenta si pemena. Kai ikataken oleh Rasul Paulus nandangi perpulungen i Roma, bahwa situhuna keselamaten e rehna erkiteken perkuah i bas Dibata nari, enggo seh erkiteken perkuahna e nelamatken manusia si erdosa. Dalam bahasa Singkatna, makana perkuah ate Dibata e me sebagai bentuk keselamaten si enggo iberekenNa, e tanda si mbelinna keselamaten e enggo jadi sikerajangen manusia si erdosa. Kalak Kristen tetap lit i bas kerina keadaan kegeluhen. Arah perukuren, arah pengerana, arah perbahanen, sebab persembahen kalak Kristen e me persembahen si nggeluh si enggo ikuasai Kesah Dibata. Si enda erbahanca makana kalak si tek e lanai pelepas dirina jadi seri ras doni enda, tapi tetap mereken perukurna lako ipelimbarui Dibata. Kalak si tek lanai ikuasai doni. Kegeluhenna erkiteken Tuhan kap si nentukenca. Alu bage, kami nande-nandenta pe si dat kai sura-sura Dibata, kai si mehuli, janah kai si sempurna. Nande bapa turang ras senina, minggu enda pe ikataken adalah minggu kerja rani, si ngatakenca man banta erkiteken perkuah i bas Tuhanta nari, mejuah-juah kita ndalani wari-wari kegeluhenta. Ulih si idahiken kita, si dahin si idahiken kita nuan-nuan kah, erdinaga kah, erdahin i bas instansi pemerintahan, perkantoren ras si debanna kerina. Erkiteken Tuhan nge si njujuri, makana sidatken pengaruh si mehuli ncukupi keperlun-keperlunta tep-tep warina. Tapi kinatana, i bas situasi pandemi COVID-19 paksa enda, tantangan kehidupen si idalani kita ulih peranin, ulih pendahin si ilakuken kita, banci jadi lanai bagi si gelgel. Banci jadi erga sinuan-sinuan lanai bagi ukurta. Perturahna pe lanai bagi ukurta, sedangkan kebutuhan semakin meningkat. Tentu e jadi sada tantangan si mbelin man banta, tetapi tek kami, makana kerina kita anak-anak Tuhan, kalak Kristen, ngatakenca maka i bas situasi pandemi COVID-19 si bagenda rupana pe ngasup ngatakenca, "Tetap aku ngataken bujur man Tuhan si engkawali kegeluhenku." Beraniken, cubaken, gugahken pusuhta ngatakenca man Dibata, "Aku ngataken bujur man Tuhan si engkawali kegeluhenku." I bas tantangen enda tetap denga harus sisehken kita ngataken bujur nandangi Tuhan. E maka kekelengen Tuhan sada hal lebe si perlu sipahami bersama. Sada hal e me ula min e itadingken. Ula itadingken ertina bagenda isuratken. Tetaplah pehaga Tuhan i bas kecibal kegeluhenta. Si pertama, tetaplah pehaga Tuhan i bas kecibal kegeluhenta. Bangsa Israel ngejapken makana erkiteken keleng ate Dibata maka ia atan ras mejuah-juah seh ku bas taneh Kanaan. Ulih peranin pe mereken kecukupen man bana, e makana isenangkenna ate Tuhan, ngasup ia ngendesken persembahen khususna man Tuhan. Si peduaken kekelengen Tuhan, situasi pandemi COVID-19 ngajarken man banta guna tetap ersikap. Ersikap kita ngaturken persembahen si khusus man Tuhan, guna kemulian Tuhan, bahkan i bas situasi sulit si bagenda rupana pe, kalak Kristen, anak-anak Tuhan, ngasup ersembah man Dibata. Si peteluken, persembahen khusus man Tuhan ertina persembahen si tersendiri, tertentu, e isikapken guna Tuhan, maka la lit i je sikap si mekarus, gelah enggo meros, aminna piga-piga gereja banci lenga ngelakoken ibadah kerja rani erkiteken situasi negara paksa enda, tapi min enda sipakeken jadi kesempaten. Kesempaten si pas guna banci arih-arih i bas jabu, nginget uga enggo mbelinna perkuah ate Tuhan e, ngarak-ngarak kegeluhen jabuta. Maka seh ku bas paksa enda situasi pandemi e mereken kesempaten man banta untuk lebih memikirkan kembali persembahan khusus si uga nina si kubereken man Tuhan. Ada waktu, adina gelgel lenga sisikapken la sempat kita arih-arih ras isi jabuta, tetapi situasi COVID-19 mereken kesempaten man banta untuk arih-arih bersama i bas jabuta nehken persembahan e. Ingat, Tuhan labo pernah ertaktak kerna buena persembahenta. Tuhan labo pernah ertaktak kerna uga buena persembahenta, tetapi sebalikna, kita si megati ertaktak i bas ngaloken pemerena e. Kekelengen ni Tuhan, bagin si peempatken. Persembahan khusus man Tuhan i bas kerja rani ilakoken GBKP setahun sekali. Maka min tetap sicidahken kualitas kinitekenta. Memuliaken Tuhan i bas kerja rani sebagai ungkapen pengataken bujurta nandangi Ia. Ukurta banci kita ngasup mbualisa. Tapi apakah kita ngasup mbuali pusuh perukuren Dibata? Si pelimaken, engkai ka kin makana arus kita nehken persembahan si khusus man Tuhan? Jawabenna sangat-sangat manis. Jawabenna e me perban kam, perban kita khusus i lebe-lebe Dibata. E makana bahantalah persembahan si khusus man Dibata si mengkhususken kita i lebe-lebena. Selamat ngukurken Kata Dibata, selamat memaknai Kata Dibata, persembahan khusus guna Tuhan, persembahan khusus guna kemuliaan gelar Tuhan, persembahan si guna menyenangken hati Tuhan, ngasup anakNa ngelakokenca erkiteken Tuhan si sempurna menyempurnaken kegeluhenta. Tuhan si masu-masu kataNa. Amin. Ras kita ertoto. Bujur Tuhan, i bas kataNdu si enggo ialoken kami, kataNdu si ngingetken kami uga kin seharusna kami anak-anakNdu ersembah guna kemulianNdu. Dage, o Bapa, sampatiNdu kami i bas kesempaten paksa enda, gelah reh ngasupna kami arih-arih i bas jabu kami sekalak-sekalak, ngukurken uga belinna perkuah ate Tuhan. Tek kami, Bapa, Kam labo ertaktak i bas buena persembahan si isehken kami, tapi ajari gargari pusuh kami i bas nehken persembahan e i bas Kam nari, maka min lit keriahen ukur, lit kedamen i bas kami nehkenca nandangi Kam. Bujur Tuhan, i bas kataNdu si enggo seh enda, kataNdu e jadi terang i bas kegeluhen kami, nerangi ngelayasi pusuh perukuren kami, kami jadi pasu-pasu nandangi doni enda. Bujur Tuhan, tetap kami reh erpengendes i bas Kristus, kami reh ertoto man baNdu. Amin.